Dans la cuisine, Moustache, un chat noir et blanc, rêve d'un seul trésor, le frigo. Mais attention, il est protégé par un cadenas légendaire. Première tentative, la bonne vieille cuillère. Mais non, ce n'est pas une serrure, c'est un frigo. Résultat, une bosse sur le front et 0 saucisse. Deuxième tentative, la banane. Vraiment? Qui essaie d'ouvrir un frigo avec une banane? Et voilà, en purée dans la figure. Bravo, champion! Troisième tentative, le sèche-cheveux. Idée de génie? Pas vraiment. Résultat, une coupe hérisson cosmique et un cadenas qui chauffe. Mais attendez, il s'ouvre? Nouvelle approche. Version cambrioleur pro, masque, pied de biche. Il se croit dans un film et bim! On applaudit, mais incroyable, le frigo s'ouvre, lumière cosmique, saucisse en orbite, fromage qui flotte. Et lui qui est en mode saucisse partée. Trop beau pour être vrai, explosion de fromage fondu. Et voilà Moustache transformé en pizza 4 fromages. Quel style! Et boum! Le frigo se referme, comme si rien ne s'était passé. Notre héros est en banane, fromage et honte. Mais attention, la guerre contre le frigo ne fait que commencer.